Ang santos nga ebanghelyo para yana nga adlaw. Abril 8, tuig 2026. Miyerkules han Oktaba han panahon han pagkabanhaw. Kinuha kan San Lucas kapitulo 24, bersikulo 13 tubtob 35. Hadtumanta nga adlaw, duha han kan Jesus mga tinun-an an napakadto ha usa nga baryo nga Emmaus an ngaran. Mga 11 ka kilometro ti kang Jerusalem. Nagihinimang raw hira mahitungod han nga tanan nga mga butang nga nahinabo. Samtang nagihimang raw hira, di na upi Jesus ngan binunyog haira. Hinkit an hiya nira, kundi ambot kun ano nga waray man hira pakakilala ha iya. Nagsiring Jesus sa ira, mahitungod hin ano an iyo ginkakarukayakan samtang naglalakat kamo. Inukoy hirang mabiduon an ira mga bayhon. Nagpakainaha iya an usahan ira nga Klopas an ngaran. Ikagudla an umurukoy Jerusalem nga waray mahibaruhan mga butang nga nanhinabo didto hini nga pira ka mga adlaw nga naglabay. Ano nga mga butang nagpakainahiya? Nagbaton hira. An mga butang nga nahinabo kan Jesus nga taga Nazaret. Manarag na ini nga tawo, ngan giniisip han Dios, ngan han nga tanan nga mga tawo, nga may gahom nga tanan nga iya ginyakan o ginbuhat. Igintubyan hiya han amon mga puno han kapadian, ngan mga punuan, nga sirutan han kamatayon, ngan iginray sang hiya krus. Ngan naglaom gud kami, nga amo hiya an magtutubos han Israel. Labot pa hini nga tanan, amo na yana an ikatulo ka adlaw ti kang may nabuini. Nanhipausa kami han sumat hinpira nga kababayin-an han mga hugpo. Kinadtuhira halubnganan han magahon pa, kundi waray hiagiinira an iya lawas. Binalik hirahin pagsumat nga nakakita hirahin pananawon hin mga anghel nga nagsumat haira nga buhi hiya. Kinadto halubnganan inpirahan amon hugpo ngan hinsabutan nira sumala han igin siring han kababayin-an kundi waray hira makakita ha iya. Ngan nagsiring Jesus sa ira, hinkamang kalurong niyo, hinkahinay niyo tumuo han nga tanan nga igin siring han mga manaragna. Diri ba kinahanglan magantos anay an Mesiyas hini nga mga butang san uhiya makasulod han iya himaya. Niyan iginsay sa ira ni Jesus, an iginsiring mahitungod ha iya hangatanan nga kasuratan, tikang han mga basahan ni Moises, ngan han mga sinurat hangatanan nga mga manaragna. Inabot hirani han baryo nga ira kinakadtuan, ngan nagpakita hi Jesus nga sugad hin magpapadayon pa hiya ngadto haunhan, kundi ginhawiran hiya nira. Pabili nala upod haamon, kay kulupay naman ngan tikasirum na. Sanglit, sinulod hiya ngan nagpabilin upod haira. Lining kud hiya halames sa upod haira. Kinuha han tinapay ngan ginbindisyonan ini niya. Katapos ginpinit-pinit niya ang tinapay ngan iginhatag haira. Nabuksan an ira mga mata ngan kinilala hira iya, kundi na para hiyadayon haira mga mata. Nagipasiring-siring hira, diri ba sugad hin kalayo nagdidilaab din hiya aton, ang nagyayakan hiya haaton didto hadalan, ngan nagsasaysay haaton han kasuratan. Nagkabuhat hira dayon, ngan binalik ka Jerusalem, diin irahin agian, nga nagkakatitirok an 11 nga mga tinun-an, kaupod han iba nga nasiring, tinuod gud nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita hiya kan Simon, niyan iginsaysay nira nga duha, paira an nahinabo hadalan, ngan kun naunan o an ira pakakilalahan Ginoo, didahan pagpinit-pinit niya han tinapay. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. Iton aton mga gospel yan ang simana, Oktaba han Pasko han pagkabanhaw, in mahiunong han kabanhaw ni Jesus. Di dahil nga mga gospel,
Nagpakita si Jesus sa iya mga tinunan hiniba-iba nga paagi, pero may ada common hini nga mga istorya. Ang kakulop ngan hanya na ang adlaw nga ebanghelyo may ada similarity. Hi Maria Magdalena han kakulop nga gospel ngan ang duha nga mga tinunan nga naglalakat ti pakadto Emmaus, ebanghelyo na ang adlaw. Iton common ha era nga duha in kay inihira waray hira kumilala kan Jesus bisan kun ira nahira hiya ka istorya ngan kaupod. Nasa ringin iba nga mga biblical commentators nga dara ini kay han kabanhaw ni Jesus han mga minatay waray hiya balik ngadtuhan iya previous physical state, kundi nakadto na hiya han state han glorified body. Kaino daw la dinan aton istorya nga dinan gospel na nga adlaw. Kaino daw la nga waray kilala an mga tinunan niya. An baton nakadto mismo han istorya. Dara kay an duha nga mga tinunan ni Jesus mali an ira pakaintindi han Mesiyas. Para haira an magtaraluwas usa nga gamhanan nga magdudominar, magkukontrol, ngan magpapaabat hin kahadlok ngadto hiton iba. Sanglit, ginisplikaran hira ni Jesus, pero bisan hadto, waray dayon hira makaintindi. Dito na niya nakarikognisar, nga Jesus an ira ka istorya, ngan kaupod, han pagkita anira, han pagpasalamat, pagpinit-pinit, ngan pagpaangbit, niya han tinapay. Makabugtuan ko kan Kristo, an kan Jesus pagtalwas sa aton, indiri pinaagihin pagpaabat, hin kahadlok, kundi usa nga pagpakita, hin gugma. Ngan ini, makikita ug maaabat di dahiton santos nga misa. Ngan di dahiton mga tawo nga andam masulan, magsakripisyo para hiton kaupayan hiton iba. How can we live this out? Pati unan-unaton mauukyan ini nga aton pagtuo han nabanhaw nga Kristo. Iton pagkabanhaw. We are called to embrace a life that is ready to be broken and shared so that others may have life. Amen.